Reka tubaramutse twongere tubaha ikaze byo gusubira kubana namwe banywanyi mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho iminsi yose kuri iyi mbonesha kure ya Hejuru TV. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweho twabatunganirije muri uyu mugoroba, turi kuwa kane kw'igenekerezo rya 27 kwezi kwa gatatu 2025. Turabaha ikaze aho muri hose, ntimucikwe, tugiye kubayagira byinshi mumenye ukuri kubiriko biravugwa cyane irya nino. Hari amakuru hariko arava imbere muri CNDD FDD, hari bariko barahunga bava mu gihugu c'u Burundi, ndetse imvu bariko barahunga yoba yamenyekanye kandi bahoze ari abategetsi bakomeye cyane mu butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye kandi begereye mu mugambwe CNDD FDD. Reveriyano Ndikuriyo we yasubiye kubonekana ubutwari kandi bikaba vyiyamirizwa imakamba. Turaza kubanyuriramwo imvo zavyo, muraza kumviriza ari imyidogo y'abenegihugu bayi makamba aho Reveriyano Ndikuriyo yari yagiye mu minsi ibiri iheze, ndetse avuga ko kuri uyu munsi wa kane azagusubirayo. Ivyo byose turaza kubibanyuriramwo. Hari kandi umukomiseri wo muri CVR yoba yarambitswe ibara, yagirizwa ko akorera CIA ndetse n'igihugu c'u Rwanda, ariko ngo yoba yarazize urwanko rwa Ndayicariye akuriye CVR. Ivyo byose rero tukaza kubigaruka ko muri aya makuru. Biravuga ko kandi hari n'ikindi gihangange muri CNDD FDD coba kigezaho urupfu rwotera izuba. Muri aya makuru mukaza kumenyeramwo amabanga menshi twoba twamenye ku mugaragaro, niho tuza akubishira. Fiona kuri subscribe canke sabone, muramenyereye ko tubatohereza kandi tukabashikiriza amakuru y'ibivugwa muri politike, agateka kazina muntu, ubutungane, bivugwa mu kibano, mu mutekano, irya nino ku mbuga ngurukana bumenyi, mumenyesha makuru, ndetse n'andi makuru menshi aba yatangajwe n'abategetsi bagiye batandukanye, ibikorwa nabo mu kinyegero, hamwe n'ayandi tubakorera kamatohoza, hamwe n'ibiganiro. Ivyo byose birabashikira kuri iyi mbonesha kure. Reka dutangurire rero kuri CNDD FDD imbere yuko tubagezaho ivy'inkuru iriko iravugwa cyane ku gihangange gikomeye cyane kigezaho urupfu rwotera izuba. Tubabwire ko Reveriyano Ndikuriyo mu gihe yoba yarasubiye kuboneka imakamba, ariko ubu biriko biriyamirizwa n'abantu batandukanye aho imakamba. Ni nyuma y'indwi zitari nkerera ataboneka kubera imvo z'amagara. Umunyabanga mukuru wa CNDD FDD Reveriyano Ndikuriyo yabonetse imbere y'abantu bari bamurindiye cyane kuri uyu wa mbere uwa 24 Ntwarante. Umuzo we waratangajwe ku mwanya wa nyuma, witabwa n'abantu benshi, ukaba wararanzwe n'ibigarwa ry'amashuri hamwe n'ihagarara ry'ubuzi bwinshi bwa leta. Nimba rero abamushigikiye bashima kugaruka kw'iyo nk'intsinzi, abandi baragaye ukuntu inzego zakoreshejwe nabi kugira ngo abantu baje kumwakira. Si bimwe bisanzwe by'uko abantu bategekwa kugara amabutike yabo ndetse bakava mu bikorwa byabo. Wumvirize ivyabaye. Kuva mu gatondo ka kare, amabarabara ahuza Gitega, Rutana na Makamba yarashwawe n'abanywanyi n'imbonerakure ngo n'abanywanyi b'umuhari CNDD FDD, umugambi uri ku butegetsi, bashira mu ngiro ivyo bategetswe n'umugambi uri ku butegetsi. Abanyeshuri n'abakozi ba leta basabwe kuva mu mashuri baja gufashanya n'abandi, ariko ngo batubwiye ko ari itegeko, iyo tutaza twahakwa guhabwa ibihano. Byaguzwe rero n'umwe mu bigisha atashimye kwivuga. Reveriyano Ndikuriyo ku munsi wa mbere ico yari yagiye gukora kiratangaje cyane, kikaba caratumye rero abenegihugu bose batumizwaho kugira ngo baje kureba umuzo wiwe. Reveriyano Ndikuriyo yari yagiye gutaha inzu yiwe nshasha, ndetse akaba ari igorofa rikomeye yoba yarubatse muri iyi minsi iheze. Hari umunyeshuri rero wavuze ko yari afise ikibazo cy'ibiharuro uwo munsi, ariko umuyobozi yabarabwiye ngo cigijwe imbere kuko bategerezwa kuja kwakira Reveriyano Ndikuriyo. Umwana muto rero akaba yaravuze ko adatahura igituma. Ku ruhande rwabo rero abayoboke w'uwo munyabanga mukuru w'umugambwe barashigikira ibyabaye, bamwe bakagira ati nitega kumwakira inyuma y'iki kigeragezo cabaye, yatanze byinshi cyane ku gihugu, arakwiye uko gushigikirwa. Niko bivugwa na Dewo, ni umunywanyi wa CNDD FDD yavuye mu ntara ya Rutana. Benshi bakavuga bati ubuzosubira Varisito Ndayishimiye yatanguye imyiyamamazo kugeraho Varisito Ndayishimiye hanyuze bugara amabarabara ndetse n'ibikorwa bigahagarara, ngo none na Reveriyano Ndikuriyo ngo biriko birahagarara. Omengo ni umukuru w'igihugu. Mu ijambo rero ryiwe Ndikuriyo yaravuze ivyo yaciye mu gihe yaragwaye, ariko akoresha imvugo ifobetse. Ati naciye mu bigoye cyane, naramaze indwi zitatu ndi hagati y'ubuzima n'urupfu, ariko Imana yaranyongeje amahirwe yandi. Yaravuze kandi ivyumviro byamugarukamwo nk'indoto igihe yari akigwaye, byabimuhagaritse umutima, harimo cyane gukoranya imbonerakure, intambara muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo no gutegura igikombe citirwa Nkuru Nziza.
gusa undashaka ko ikintu kiba naho hoba intambamyi zimeze gute hari abashaka kubihagarika ariko ntibazobishikako hagati yo gushigikira no kunegura byarigaragaje naho rero abayoboke biwe bashima kugaruka kwiwe bamwe mu basesanguzi bya politiki babona ko ico kintu ari ukwerekana inguvu ziharuwe umuhinga mu bya politiki wo mu Burundi akavuga ati iyi ni inzira igamije gusubiza umutima mu nda abayoboke biwe no kwemeza ko agifise ububasha mu bya politiki mu gihe ari bihuha byavuga ubugoyagoye bwiwe abandi bakaba banegura ingaruka ivyo bikorwa bigira ku buzima bw'abanyagihugu umwigisha umwe muri Makamba aranegura ati birateye isoni ko abanyeshuri bakurwa mu mashuri kubera ibikorwa by'umugambwe ariko ku ruhande rwa CNDD-FDD ivyo bikaba bivugwa vyamirira kure abantu benshi bagiye batandukanye kuri Reveriyano ndi kuri iyo ni gutyo vyoba avyifashe abayizi batungwa nayo yagize ati narambitswe ibara nagirijwe ko nkorera CIA ya Amerika hamwe n'igihugu c'u Rwanda ariko nazize urwanko Rwanda yicariye hari amakuru twabagije y'abakomiseri babiri boba barahunze umwe muri we rero avugwa muri iyo nkuru ni Aloyize Batungwa nayo umwe abakomiseri bahora bagize CVR ihunga ya Batungwa nayo ryaratangaje benshi kubera yafatwa nk'umwe mu begereye cyane ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu kiganiro yaherutse gumenyesha bakora Antoine Kaburehe Aloyize Batungwa nayo aravuga ingene yategetswe gutanga imihoho ku nguvu n'ingene yambitswe ibara ngo yarahemukiye igihugu yemeza ko byose byavuye ku rwanko rwa Petero Karaveri ndayicariye atwara CVR mu ntango ya byose rero hari kwigerekezo rya 5 kwezi kwa mbere 2025 Aloyize Batungwa nayo akavuga ko yahamagaye ku telefone na Giras Daniel Ndabirabe atwara inama nshinga amateka ku munsi w'Imana igenekezo rya 5 kwezi kwa mbere 2025 Ndabirabe yamutegetse kumwitaba mu gitondo cyo kuwindwi ukwezi kwa mbere agize aritaba Aloyize Batungwa nayo akavuga ko yatangaye asanze n'icegera cy'umukuru wa CVR Clement One nziza yari yatumwe ko bose bakaba barakirira Giras Ndabirabe isaha 3 z'igitondo Aloyize rero akavuga ko Ndabirabe yari yarakaye bidasanzwe mu kiringo c'amasaha 2 aratuka bidasanzwe Batungwa nayo ni nziza mu kubita abahemu rero yakarira cyane ngo ni wo yakarira cyane rero ngo Aloyize Batungwa nayo ngo umuhemu turabizi byose ukorera abakoroni utanga amaraporo mu bazungu wavuye muri societe civile none ubandanya utanga amakuru wame buraya wama muri Amerika ukorera abanyamerika ukorera CIA ukorera u Rwanda Aloyize Batungwa naho akavuga ko yavuye muri uyo mubonano yumiwe izo ngendo bamwagiriza nazo akavuga ko zose yazikoze afise uruhusha rwa Petero Karaveri ndayicariye kandi ko atashe yatanga raporo Giras Ndabirabe rero ntiyigeze ashaka kumva insiguro za Batungwa nayo ahubwo yamwise inyanka Burundi umuhemu abereye kuba mu munyororo hari umubonano wa kabiri wabaye ku igenekezo rya 11 ukwezi kwa mbere 2025 Giras Ndabirabe yatumye ko abagize CVR bose harimo na Petero Karaveri ndayicariye Ndabirabe yagiye yarakira umwe ndayicariye ni nziza Batungwa nayo bakira ari kumwe n'ivyegera vyiwe hamwe n'ufata icegeranyo Aloyize Batungwa nayo akavuga ko Ndabirabe yasubiriye kumwagiriza ivyo yari yamwagirije ubwa mbere yongera ko hari ibikorwa akorana na kaminuza ya Illinois muri Amerika bijanye no guhakana raporo ya CVR niko kumwita ko ari inkozi kibi yaguzwe n'abanyamahanga acamuha urupapuro ngo asinya ko atanze imihoho Batungwa nayo yaravyanka kubera vyari bitandukanye n'amategeko genga CVR Aloyize Batungwa nayo akavuga ko yatewe ubwoba mu biro vya Giras Ndabirabe vyanse nzomenya ko ndabigenza ukundi Aloyize rero akavuga ko yaciye yemera kwandika ko atanze imihoho kubera abitegetswe aberera yaravyanka amubwira ko ategerezwa kwandika ko atanze imihoho kubera imvo zimuvuye ko adashimye kuvuga camwereka uko Clement One nziza yaramaze kwandika arasinya bavuye bemeranya ko yandika gusa ko atanze imihoho Aloyize Batungwa nayo akavuga ko Giras Ndabirabe yamusavye ko ibyo bintu bizoguma hagati yabo ko bitazovugwa hari gutumvikana rero muri CVR ya Pierre Claver ndayicariye Aloyize Batungwa nawe akavuga ko byose vyavuye kuri Petero Karaveri ndayicariye akavuga ko imigenere yabo yari yabaye mibi cyane ndayicariye akaba yagiriza Batungwa nayo ko yama mu manama atabimenyesheje ariko ivyo Batungwa nayo arabibeshuza akavuga kandi ko bapfuye kuba Batungwa nayo yarasabye ko abantu CVR yagiriza amakosa ko butumwa ko bagatanga umuco ku vyo bagirijwe aho yatanze akarorero nka Gabriel Mpozagara yari umushikiriza manza mukuru wa Republika mu 1969 hamwe no mu 1973 harimo Artemus Mbaraniye akunze kwagirizwa ico bita Plus Mbaraniye
Arizano ni Chayenzi yabaye umushikiranganje wa mbere kwivuna abansi. Alice Lewis Mpasha avuga ko yari arongoye umuhari wisha abatutsi mu 1972. Aloyizi Batungwa nayo akavuga ko Petero Claver Ndayicariye yagumye yanka ko abo bantu babazwa. Batungwa rero ntatahura ingene CVR yubahuka kwagiriza abantu ivyaha bikomeye cyane mu gihe yanze kumviriza ico nabo babivuga ko. Aloyizi Batungwa nayo akavuga kandi ko yagerageje ibishoboka byose kugira ashobore kumvikana Petero Claver Ndayicariye ariko vyaranse. Barahuye haraba nk'umushinga ntahe abaje hagati ariko nta cahindutse. Byashikiye Aloyizi Batungwa nayo ni icigwa gikomeye kuko ku mbuga nyinshi cyane cyane z'abaharanira agateka kazina muntu babivuga cyane kenshi ati mu ntwaro y'akarenganyo nta muntu n'umwe abakingiwe. Intwaro itagenera ku mategeko uwo ari wese aragira umwanya wo kurenganywa. Ni ikibazo c'umwanya gusa ngo ibyaha by'agacamutwe Aloyizi Batungwa nayo yagirizwa turi benshi twahunze imbere yiwe twagiriza ivyo nyene ntitwigeze rero duhabwa akanya ko kwisigura. Hafashwe ingingo zo kutwica gusa kumbure Aloyizi Batungwa nayo yarabaye mu bibaza ko duhamwa kubera turi abansi b'igihugu kugeza nawe yisanze ari umwanzi w'igihugu. Niko Pacifique Ninahazwe we asigura. Niko rero iyo nkuru ya muri CVR yoba yifashe. Uyundi umukomiseri nawe hagize amakuru aja habona mu matoza turiko turabakorera zo bashikira kuri imbonesha kure ya Hejuru TV. Reka rero muri uyu mwanya tubamenyeshe ko hajeje gutangazwa ibiciro bishasha by'ibiribwa byankenerwa mu gihugu c'u Burundi. Akaba ari itangazo rihejeje gusorwa n'ubushikiranganje bujejwe harimo ubudandaji. Itangazo rero ibirimwo tuza kubagezaho kugira ngo muze kumenya uko vyoba byifashe n'impinduka zoba zabaye. Gusa rero imbere yuko duheza reka tubabwire ko hari amakuru ariko aravuga ko ikimenyesha makuru yaga cari kimaze imyaka 10 coba gihejeje kugarwa byifata kibanza. Nkuko rero vyagenze nuko urwego rw'igihugu rujejwe ibimenyesha makuru CNC rwagaritse byifata kibanza kinyamakuru yaga kimaze imyaka 10 gikora kacagirizwa ko kitigeze ciyandikisha nk'ikimenyesha makuru. Naho cataze impapuro mu mwaka wa 2022 yaga ikaba yagirizwa ko zimwe muri izo mpapuro ari izamagendo. Niko iyo nkuru ivuga. N'ayandi makuru menshi rero tuzobageza ko ku ngingo zigiye zitandukanye. Hari bivugwa muri politike hagati y'akazina muntu ubutungane, ivugwa mu kibano, mu mutekano, ku mbuga ngurukana bumenyi, umenyesha makuru irya nino biba bisigurwa n'abene gihugu. Matangazo, inkuru ziba zivugwa, ibiganiro hamwe n'ibindi byinshi ubirongera kuri imbonesha kure ya Hejuru TV. Co ukora wewe no gufyonda kuri subscribe canke sabone niba utari wafyondako. Bibuke no kubisangiza bagenzabe. Fyone ku gakengeri kugira ngo uje ubona notification y'amakuru yacu canke ikiganiro mu gihe tubishizeho. Umwanya n'umwanya uzobane natwe mu makuru tuba tugenda tugushikiriza. Imana bahezagire.